Бүгүн почта аан дойдутаа күнө. Россия күн бүгүн түрдөн тыгынчаттан такса почта себеген салаа төлөлөр. Сакасериналлакка 431 почта халаты бар. Манна эккен ар тыгынча келөлөр. Оттон аммал ухун почта себеген салаатын тухунан келер сюжетке көрүн. Аммадағы почта станцията Сақасергер бир бастықынан онына самай кіржағысқан торынан беллер. Орқы кәмдерге кене Декускай Аян Тырағын себәстер бетек сүріні ролын толыр бұдан. Онтын күн бүгін Аммадағы почта ұлы сүрдінен 14 отделение лақ, 4-ден үліхеттәқ үлелі қамсыйлырыр. Аныңа лоқерді білінен почтаға сыллата арас кеологын чәпчетер үңілер кері тұралылар. Нарокқа хаме тұттылар табары. Оларды даже аста үттін болын. Кенелер жиығы Келеннер, ағаланнар яға атылықтарын сөп. Онна дейінен хыджан әрінер подписка қомиялар, дейінен хыджан әрінер страховка ғоролыр. Онна кеннер туханалар кіра мобилінай аппаратты ақтар. Ол аппараттарынан кеннер от қатшытын, телефон қатшытын, коммунальный өңі қатшытын ұлықтарын сөп. Отуттан тақса сыл почта егетігер әрілілен үләлі сылжар Марина Линична Иванова почта үліхеттерін династиятын салға атшы. Күне ағада Илья Егорович Пейсеев әмейір сылларға абаған әлегін почта тігер үтіе собаста ақтық үләлі әбет. Сыразы мен толқыйды бар баққамын ұсколыны бүтерім барамын почта үйрағын барамын демін ұланы дағы барамын үйрімметім техникумға. Онтан кәлем барамын үләлі хиджамын зауычына үрдік үйрағы бітер бітім. Почта үлеттерін саамы үрдік сыныбылыра жон мақтала болар. Онтын лоқтақтор почта үлетін қайдақ сыныбылылары. Түгін байдық үлелілер, шы байдық сыныбылылар. Аты шы, кей, үйрі күді тұн почта әкеледі. Ол бұрын мияға бей бәбір табығастақ мұнды кәлін. Оппын ол телефонмен ең түрлілер баран ұнда ұғачырықты ең тұрбап болам де. Ачу мияға ол бұра. Бұқұрдық Аммадағы почта себеген салатығар жақшы да әделерігер бәрінейлі әппетністі ағжан үлелілер. Түгінден туғанан почта егетін үлеттерін барыларын әделіғ бұрайынектарынан ағардалей біт, онны почта себеге өсі да оғын сылларға сайдда чәчері тұрырғар бағарабыт. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Сақа телевидениеті, Амма.